Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, xws li nej pom ntawm no yog ib co tshuaj kho zoo mob plab zag uas yog mob siab o, siab tawv, siab khov los yog cancer siab, uas yog peb tias mob plab zag yom. Yog tias hnub no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej leej twg tau mob lub plab o loj loj li nej pom ntawm no, tsis hais siab muaj dej los yog siab o, siab tawv, siab khov, tso zis daj, ntsiab muag daj los yog nej paub tau hais tias nej lub plab nws o loj li no, los yog nej muaj cov txheeb cov ze muaj tus neeg mob li no, txhob ua siab deb, peb muaj hom tshuaj yuav kho tau rau nej tus mob zoo ib yam li uas nej pom ntawm no, zoo tau yam tus qab nrho rau nej. Xws li nej pom ntawm no no ces kuj yog cov tib neeg uas tau tuaj kho thiab tau noj tshuaj nyob rau hauv peb tsev tshuaj ntawm no. Yog hais tias nej leej twg xav tau kham xam los yog xav tau qhov mus lawm iaj li cas ntxiv, twb yeej sau ntaub sau ntawv nug ntxiv. Ua lus ua tsaug ntau.